Nyob zoo, no yog Hmoob Kws Li rov qab tuaj lawm. Hnub no lub 5 hli ntuj uas thiab 12 xyoo 2026. Vam thiab cia siab nej sawv daws puav leej noj qab nyob zoo. Zaj lus no yog kuv xa tuaj rau ntsej muag Kab Pum Dev Thawj thiab ntsej muag Pluag Tsoob Mib Cab na, thiab nws muab nws tus poj niam muag noj muag haus na. Ua ntej tshaj plaws no, kuv yuav xa ob peb lo lus no mus rau rau tus Kum Tswb Tus Tes tso. Kum Tswb Tus Tes, es koj tias heev neeg muaj heev neeg tsim, tus twg tsim tau kuv na? Kuv nug koj na yom, leej twg tsim kuv? Neb ob leeg tsim kuv los? Koj tias tus Kab Pum tub sab nws ntsej muag pluag ntawd tsim kuv no. Tiam neej no tsis muaj tus neeg pluag yuav los mus tsim tau tus neeg muaj ib zaug na yom. Tiam neej no tsis muaj tus neeg ruam yuav los tsim tau tus neeg ntse na. Tsuas muaj luag tus neeg muaj thiab neeg ntse tsim tau tus neeg ruam thiab neeg pluag xwb na. Koj mus nug neeg ntiaj teb seb puas yog li kuv hais na. Koj thiab tus Kab Pum toj siab neb ob ntsej muag dev, ob ntsej muag dev tsoob lawm ne, neb tsuas tau niaj hnub tuaj qw nrov nrov, tuaj qw los vaj vab, muab luag tej tuaj khwv nyiaj nyob hauv YouTube xwb ne. Ib hnub neb ib leeg ua si tsib rau daim liam lawm, pom txaj muag rau ntiaj teb na yom. Neb txoj kev npam kev khaum ntawm neb es muab luag coj los khwv noj khwv haus lawm ntawm neb, neb twb yuav tuag sai sai no neb twb tsis paub. Nej twb tsis pom hais tias kev npam kev khaum los ze ze no los? Ntawm koj ces kuv tham li no xwb, lwm hnub mam rov qab los nrog koj tham na. Tig rov qab los ntawm ntsej muag pluag na. Vim li cas koj thiaj tis koj lub npe Kab Pum? Kuv qhia rau koj na, ntiaj teb no mas Kab Pum yog cov phem tshaj plaws, hlwb rwj tshaj plaws, ruam tshaj plaws, lim hiam tshaj plaws cov tsiaj nyob ntiaj teb no na. Ok, nej mus txhom kom tau 10 tug Kab Pum tso rau ib lub thoob na. Ib tug yuav tsum tsuj ib tug, ib tug tsum nce ib tug, ces thaum nws ncav txog mus saum lub ncauj thoob saud na, nws twb yuav tawm na, tus hauv no rub kiag ces nws poob pig poog pig poog los. Thov txim ntau ntau ntawm kuv tsev neeg Hmoob cov neeg zoo na. Kuv yuav hais cov lus phem phem no vim hais tias kuv hais kom phim tus Kab Pum tub sab no xwb na. Tus Kab Pum Dev no los muab kuv txiv, kuv pog kuv yawg, kuv pog lag tub se coj los xub piav ua ntej na. Nws tias kuv yawg tsoob dev, kuv txiv yawg noob tsoob dev, kuv los yawg noob tsoob dev, es kuv cov me nyuam ne yuav tsoob dev los tsis tsoob, thiab nws los hais txog kuv poj niam mus tsoob Meskas thiab. Lom zem tiag tiag lauj yom, nej puas lom zem thiab? Ok, thov txim ntau ntau ntawm nej cov kwv tij neej tsa thoob plaws lub qab ntuj khwb li kuv hais ntawd na. Kuv yuav los piav txog nws cov keeb kwm na, pog nws yawg nws cov xwb xaim zoo li cas na. Tus ntsej muag Kab Pum Hmoob Lees, tus ntsej muag dev xob txhiaj, ntsej muag pluag, ntsej muag khib nyiab. Yog koj tsis ntseeg kuv ces koj mus twm kuv cov comment ntxhov na. Muaj neeg sau qhia rau kuv hais tias koj thiab koj cov brother ne yog cov xwb tso dab tom neeg no na, es yog xwb tua neeg no na. Ces kuv yuav los piav koj cov xwb xaim muaj tseeb tsis muaj tseeb los kuv tsis paub, kuv tsuas paub tias kuv piav li qhov lawv piav rau kuv xwb. Kuv ua kom phim koj ne, koj cov xwb xaim yog neeg pluag na. Tiam neej no tsuas muaj pub thawj tuaj ua Hmoob qhev xwb na. Ua li cas koj pog suab thiaj mus pub thawj qhev na, ntsej muag dev, lawv qhia peb paub sab. Xwb xaim pluag ces yeej pluag li koj tiag. Puag tiam twg los mus txog tiam no tseem pluag qees na. Koj los tseem pluag, koj cov me tub me nyuam tseem pluag, tseem los koom nyob ib lub tsev xwb ne. Koj cov xeeb leej xeeb ntxwv nej yuav pluag mus txog puas tsawg tiam na? Cov niag xwb xaim Hmoob Tsab Hmoob Lees cov niag ntsej muag pluag, leej twg tsis txaus siab kuv lo lus no na, nej mam mus nrog tus ntsej muag dev tsoob ntawd tham na. Hnub no kuv yuav los piav txog ntawm tus ntsuab rwg Tsab Hmoob Lees, nws ntsej muag Kab Pum toj siab, nws ntsej muag dev thawj thiab ntsej muag qau ruam, ntsej muag qau tsw lwj. Nej tsev neeg yog neeg pluag pluag, koj pog suab mus ua pub thawj qhev, ris pub thawj pob tawb, vam kawg thiaj raug pub thawj muab tawb. Hnov los? Hnub no kuv piav txog koj mas lom zem xwb xwb li los yog los. Kuv yuav los piav txog pub thawj me ntsis tso na. Yav thaum ub thaum i, tiam 75 rov mus mas pub thawj yeej txom nyem tiag os, rau qhov lawv yeej yog cov neeg tsis khwv noj tsis khwv haus, nyob raws ntug dej xwb. Niaj hnub mus txhom kab pum txhom ntses coj los noj xwb thiab ua zog xwb. Tab sis txij thaum xyoo 75 los txog niaj hnub no, pub thawj sawv los nrog luag ua nom ua tswv, los nrog luag khwv noj khwv haus. Pub thawj muaj nyiaj, pub thawj tsim txiaj. Es yog li ntawd ne, ntsuab rwg Tsab tub sab, nej tsev neeg yuav txom nyem txog thaum twg? Nej tsev neeg yuav vuab tsuab txog thaum twg? Qhia los sab, nej tsev Hmoob Tsab Hmoob Lees yog nej tsis tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas no ces nej tuag tshaib tas tus li ntag ho. Nej mas hmoov zoo es tuaj txog lub teb chaws no tus tseem tsis muaj los nom tswv tsis pub tuag xwb na. Tsis ntawd ces nej tuag tag li ntag ho. Cov Hmoob Tsab Hmoob Dawb mas yog cov neeg zoo neeg tsim txiaj, 99.9 percent na. Ho tsev neeg Hmoob Tsab Hmoob Lees mas 99.9 percent yog cov neeg phem na thiab liam na, 1 percent thiaj yog cov neeg zoo xwb os. Rau qhov tuaj rau lub teb chaws vam meej teb chaws zoo no ces nws los xyaum ua zoo nws thiaj li muaj nws thiaj li tsim txiaj ne. Ho feem ntau mas yog cov niag neeg xob txhiaj cov niag neeg ruam, twv txiaj yuam pov, muab poj niam muag noj muag haus zoo li tus ntsej muag ntsuab rwg Tsab no na. Koj tus pog suab na, tsoob pub thawj qau coj los rau rau niag tsev neeg siv xwb ne. Yog rov qab mus nug koj keeb kwm na yog. Koj tsis paub koj keeb kwm koj tuaj tham nrog kuv ces kuv thiaj piav koj keeb kwm rau koj na yog. Rau qhov cov neeg ruam ruam li koj mas yus yeej tsis paub txog yus keeb kwm li os. Yus tsuas paub muab poj niam coj mus muag noj muag haus li koj xwb os. thiab mus ua xas li koj xwb os, thiab mus tub sab li koj xwb os, thiab tuaj khwv nyiaj nyob hauv YouTube xwb os. Cov neeg ruam ces tswv yim ces tag li koj xwb tiag thaum tsuas muaj dag noj dag haus xwb tiag. Cov neeg ruam mas tsis txawj hais lus zoo os. Yog cov neeg ntse mas luag tuaj tham pem tham dab neeg xwb los luag tau nyiaj na. Cov neeg ruam tsis txawj hais lus zoo ne, ces kawg tuaj cem neeg xwb, saib puas muaj neeg caum xwb. Peb ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no mas cov neeg zoo mas tsuas muaj yog 30 percent xwb na, cov neeg phem mas 70 percent. Ces cov neeg phem thiaj caum koj ne. Nws tsis paub qhov yog tsis yog, qhov phem los qhov zoo ne, ces thiaj li tuaj qhuas qhuas koj, koj thiaj li ua ntsej muag vuab tsuab tsawv li koj ne. Koj mas lawv hais tias yog no los koj tias yog, lawv tias tsis yog los koj tias yog. Nws ntsej muag dev thawj thiab. Yus pog suab yog noob tsoob pub thawj noob pluag ne yog. Koj yawg lawv thiaj li los mus nrog pub thawj nyob ne, ces lawv thiaj mus kawm tso dab tom neeg ntawm pub thawj ne. Koj mus twm cov comments nyob hauv kuv tus YouTube na, lawv tuaj sau hauv na, koj thiab koj cov brother nej na, nej tso dab tom neeg no na, pom txaj muag ne yog. Tso dab tom neeg yog tso dab tom neeg li cas? Yus txom txom nyem ces luag tuaj muab nyiaj ntiav yus ces yus mus tua neeg xwb. Ib yam li koj txom txom nyem yus mus ua xas ces yus raug txhom ces yus kom yus cov phooj ywg thiab yus tus hauv nab tuaj muab yus tus poj niam tsoob es muab nyiaj tso yus tawm xwb tiag. Zoo li koj ne, koj los hais txog tias kuv ib tug kwv raug kaw for life. Ua cas koj tsis los qhia tias koj tus tub thiab koj tus kheej kiag neb ob txiv tub dev thawj thiab ntawm neb raug kaw huv si na, raug cab saw hlau no na yog. Koj tsev neeg raug kev npam kev khaum, pog tsawg tiam los lawm kuv nug koj ne yog, nej yuav pluag txog thaum twg? Ua li cas yus yog neeg pluag, yus yog neeg kug, yus yog neeg ruam, tsis sawm los mus ua neeg zoo, tsis sawm mus nrog luag khwv noj khwv haus kawm txawj kawm ntse, es niaj hnub mus ua xas thiab tub sab rau ub rau no thiab tuaj dag noj dag haus nyob rau hauv YouTube, niag ntsej muag dev ruam. Hais txog ntawm qhov koj hais tias kuv txhob txwm coj kuv tus kheej mus ntawm qhov lawv ntaus ntaus golf es lawv ntaus ib lub npos tuaj raug kuv taub hau es kuv mus claim noj nyiaj xiam hlwb no na. Muaj neeg hu qhia rau kuv hais tias Moos Koos, kuv paub nws hais yog leej twg los? Tus ntawd yog Xij Lis na. Hais txog ntawm qhov tias nws thov tau nyiaj xiam hlwb noj thiab tsis noj ntawd kuv tsis paub os. Tsis tas li no los koj tseem hais tias kuv mas tham ib tug hluas nkauj Hmoob Nplog xa nyiaj 30 phav mus rau, es kuv mus txog na kuv tib tug rog rog lawv tsis kam ntsia kuv, ntsej muag dev dag, dag li koj thiab tiag. Kuv tus Moos Koos no kuv tsis cas pes nws yuav tham leej twg na yog thaum kuv tsis ruam na. Kuv mus txog ces rho nyiaj nplawm tsuag tsuag ces ua xwb ces los xwb, es koj tseem muab 30 phav dab tsi na? Ib tug me cab heev kawg 5 cent xwb na, es kuv mus muab 30 phav dab tsi na? Luag neeg ntse luag tsis ruam li koj hov thaum koj cov lus ces lus ruam xwb ne thiab lus dag xwb ne yog thaum. Kuv tsis cas pes yuav mus teb chaws Nplog mus txiag me cab tiag na yog koj twb coj tau ib tug tuaj lawm na. Them nyiaj 100 ces tsoob koj tus poj niam xwb na yog thaum. Qhov no qhov better na, tab sis koj poj niam lub qhov pim tsis lwj, kuv tsis tsoob thiab. Cia kuv tus ntse qhia koj, tuaj piav tias yus txom txom nyem yus yuav tau yus tus me cab tuaj txog, ces yus kug kug, ces yus mus ua xas, yus raug txhom, yus tso yus cov phooj ywg los tsoob yus tus poj niam, muab nyiaj rau yus thiab yus tso yus tus hauv nab tsoob yus tus poj niam, muab nyiaj rau yus tso yus tawm los na na. Es niaj hnub no koj tseem niaj hnub mus tsav taxi xwb na, tsuas yog tus neeg pluag thiaj ua ntawd xwb las yog. Tej hauj lwm tom tej luag tsis yuav yus ne, kuv tus no sis tawm plaws rooj lawm sis tias taxi thauj kuv rau rau no xwb lauj. Kuv tsis tsav lub fais thiab kuv tsis xauj lub fais tsav li lauj. Luag nyob qhab no na yog thaum es zoo li tus kuv tswb tus tes ntawm neb, neb tseem los hais tias neb los qhuab qhia kuv thiab no, txaj muag. Tsis qualify, tsis qualify. Luag neeg muaj hla hlo neb na, ntse hla hlo neb na, zoo hla hlo neb na, neb ua cas thiaj yuav qualify los mus ntuas kuv na, ob ntsej muag ruam. Yus twb pab tsis tau yus tsev neeg yus tseem los ntuas luag thiab, txaj muag dhau yawg. Yus pluag pluag ces yus mus nyob hauv yus lub qhov ntxa na, es ntiaj teb thiaj li tsis paub yus tias yus tsw lwj thiab yus qes neeg npaum li cas os no los. Koj tus ntsuab rwg kab pum toj siab Hmoob tsab nws ntsej muag ruam tsab ntse pluag tsab muaj nws ntsej muag tsw lwj tsw kas khib nyiab ntawm koj na. Kav tsij mus thev khe koj tus poj niam na, txhob cia koj tus poj niam thev khe koj. Puas tsawg zaug koj tuaj nrog cov poj niam sib tsav sib ceg koj tuaj cem lawv lub qhov pim, ces thaum lawv npau taws lawv cem koj tus poj niam lub qhov pim thiab cem koj tus qhov qau tsw lwj, es koj tus poj niam tseem tuaj tiv thaiv koj thiab. Koj pom txaj muag nws ntsej muag dev thawj thiab nws ntsej muag vuab tsuab ntsej muag qes neeg. Los kuv hu nkauj thiab kuv coj peb mus lam voos tso na, peb mam rov qab los tham toj. Pais khais mas hak xab khuam pov thais, npog daib pais noj khab khwb yus xais, uas noj xis tais xis tais teeb nrig. Thov thov hnub npog daib mos muaj yaam nim, lwm phaib lwm yam สุรนารี บ่เคยใยดีบ่มีดอกนา เฮือนซานแลงเงย ทั้งลูกทั้งเมีย การงานก็เสียหาว่า สร้างสรรค์เพื่อนมิตร จนผิดเวลา บ่ลืมแก้วตาแก้วใจ ฝางไอ้นา เดี๋ยวนี้ไอ้มาแต่ไข้ ทั้งหิวทั้งวิน มิดหน้าตาไหล อย่าวุ่นอย่าไวไป ไปนอน ไปไข้มา รักษาความปลอดภัย บ่ได้ไปนอนค้างคืนอยู่ไส อดนอนสิตายสิตายเต็มที โทษทนหัว บ่ได้เมามัวอย่างนี้ เรื่องไผเรื่องยา สุรนารี บ่เคยใยดีบ่มีดอกนา เฮือนซานแลงเงย ทั้งลูกทั้งเมีย การงานก็เสียหาว่า สร้างสรรค์เพื่อนมิตร จนผิดเวลา บ่ลืมแก้วตาแก้วใจ ฝางไอ้นา เดี๋ยวนี้ไอ้มาแต่ไข้ ทั้งหิวทั้งวิน มิดหน้าตาไหล อย่าวุ่นอย่าไวไป ไปนอน Koj los hais tias nyob rau lub teb chaws no leej twg los yeej tsum khwv, yeej yog li koj hais los mas yeej tsum khwv, tab sis luag khwv luag tsis khwv li koj khwv lawm. Luag tsis tuaj niaj hnub dag noj dag haus ces neeg ua lwj ua liam qhov muaj tseeb tsis muaj tseeb li koj ua niaj hnub no nyob rau hauv YouTube ne. Qhov liam tshaj plaws yog qhov koj muab koj tus poj niam coj mus ua mib cab muag noj muag haus, muab nws lub qhov pim coj mus rau neeg ntiaj teb tsoob nyob rau saum ob lub roob los ua xas na. Tsis tas li no yus ua xas yus raug kaw tseem muab yus tus poj niam coj mus muag noj muag haus, tseem muab yus tus poj niam coj mus tsoob nqau tso yus tawm los ne. Tsis tsim txiaj hlo li ho niag ntsej muag dev ruam. Muab kuv tej lus no xav xwb ces khua txaj muag dhau lawm na yog na. Koj los tsa tes rau lub ntuj daim av me, hais tias koj yeej tsis tau ua li no no me, tsis tau muab koj tus poj niam muag noj muag haus no me. Niag ntsej muag dev, tsa tsis tau li thiab. Ua li kuv hais rau nej os, kuv tsis yog tus neeg tuaj khwv nyiaj nyob saum YouTube na. Thaum twg kuv khoom ces kuv mam tuaj tham, kuv tsis khoom ces kuv tsis tham. Txawm nws yuav tham kuv ib hnub 10 daim los kuv tsis care na. 10 hnub kuv mam los teb nws ib daim xwb los kuv mam los teb na. Tej lus nws hais los nws ua nyob saum YouTube saum no yog tej lus dag, tej lus ntxub ntxaug, tej lus vuab tsuab xwb na. Ib hnub no tus kab pum toj siab ntsuab rwg tsab tub sab muag poj niam mus mib cab thiab tus kum tswb tu tes tsoob dev, ob tug no na ib hnub nkawd ua plaub tsib daim video lawm. Qhia tau nej dab tsi? Pluag pluag, tsis muaj tswv yim, kawg tuaj cem neeg yuav nyiaj xwb tiag. Kuv tuaj saum no sis kuv tsis yog tuaj khwv nyiaj saum no lawm, kuv tsis tau tuaj tau ib npib los ib xu nyob rau saum YouTube no lawm. Li kuv hais kuv tseem them YouTube ib lub hlis twg yog 35 dollar lawm. Es thaum twg yog kuv tuaj mloog no ces kom lawv tsis txhob khos xab nas. Kuv tuaj saum YouTube no sis yog kuv tuaj tiv thaiv cov neeg noj tau hais tsis tau, es luag tsis muaj kev txog kev txhaum, es raug cov ntsej muag vuab tsuab qias neeg li no los mus cem thiab thuam lawv xwb na. Kuv pom ib thaub nws tuaj sau ntawv rau kuv hais tias, Mas Kos, tsis tau muaj leej twg tuaj thov koj kom koj tiv thaiv neeg, yog koj tuaj ua li no ces yog koj tuaj thab plaub xwb, niag ntsej muag dev. Koj pom kuv thab plaub los? Cia ob niag ntsej muag dev no los mus hais koj tus poj niam lub neej qhov pim thiab koj rab niag qau tsw lwj na, es koj thiaj paub tias thab plaub li cas na. Kuv tuaj twb tsis kuv tuaj cem nkawd na, kuv tuaj kom tso tseg xwb na. Kuv raug cem na, ntsej muag dev ruam. Yog nej xav tias kuv hais lus phem, nej tuaj cheem kuv hais lus rau kuv zoo, tau mas, tab sis nej tsis txhob tuaj hais tias kuv tuaj thab plaub no na. Lo lus no yog lo lus thuam kuv thiab lo lus saib tsis taus kuv na, kuv thiaj hais cov lus no rau nws na, ok. Es ntsej muag ntsuab tsw tsab, ntsej muag pluag, ntsej muag khib nyiab, kav tsij rau rau siab cem sawv daws na. Koj txoj kev npam kev khaum yuav los caum koj sai sai no los? Tsis ntev ne ces koj twb tuag, koj tsis tuag koj lov tes lov taw dig muag lag ntseg na. Muaj neeg sau ntawv rau hauv kuv tus YouTube hais tias koj tus poj niam lub qhov pim twb lwj ib tog tuaj no puas yog muaj tseeb na? Tuaj qhia sawv daws saib puas yog? Vim li cas tim li cas pim thiaj li lwj? Lo lus xu thaib no kuv rov qab los hais rau nej cov neeg zoo na mog. Kuv yeej tsis xav tias kuv yuav los mus deb npaum no, kuv yeej tsis xav yuav los ua phem npaum no, tab sis yeej muaj ib co ntsej muag dev thawj thiab vuab tsuab qias neeg. mus xaib haib paib xim, mus hais lus tsis zoo rau tej niam tej txiv, cov neeg uas luag tsis tau muaj kev txawj kev txhaum. Cov dev zoo nkaus li cov ntsej muag dev no, ผิดตัวใดบ่เอาตัวนั้น, ua dev vuab tsuab qias neeg, cem loj xov tas nrho luag niam luag txiv luag kwv luag tij luag neej luag tsav. Nej muab xav seb ob tug dev vuab tsuab qias neeg zoo li ntsej muag Tony Sky Kum Tswb tus tes thiab Ntsuab Rwg Tsab Dev Thawj thiab Tsoob Mib Cab thiab Tsoob Maum Dev. Ob tug no chim rau leej twg mas muab lawv niam lawv txiv lawv pog lag tub se, me tub me nyuam tej duab coj los tso rau YouTube coj los cem coj los thuam. Puas yog mas? Lus ces tsuas tham li no xwb nawb. Hnub no hnov mus thov kom Yawm Saub tus Tswv Ntuj foom koob hmoov sawv daws noj qab nyob zoo, khwv me kom tau ntau, khwv ntau kom noj tsis tas na. Ua tsaug ntau, sib ntsib dua.